uGqirha Aaron Motsoaledi ukwazi ukunika inkcukacha malunga nokuba kwenzeke ntoni emva kokuba kuvele ukuba uShepherd Bushiri nowakwakhe unkosikazi Marry Bushiri baqhweshile kweli emva kokungaveli kwabo kwisikhululo samapolisa nengumqathango webheli yabo kwaye kwaxelelwa inkonzo yesipolisa ukuba lukhona unyawo lwemfene. Nanjengoko amapolisa wayesazi kuba umongameli waseMalawi umongameli Lazarus Chakwera kunye negqiza lakhe bebetyelele kweli kule veki iphelileyo babeza kunduluka kwisikhululo somkhosi saseWaterkloof, kwathunyelwa amapolisa ukuba ayokuqoqa inqwelomoya kujongisiswe neepasipoti zeli gqiza. uGqirha Motsoaledi unike inkcukacha malunga nokuhlala kwabakwaBushiri kweli lizwe nathe kubonakala mhlophe ukuba lube khona unyawo lwemfene kwindlela abafumene ngayo ubuzwe. Uchaze ukuhlala kwabo kweli lizwe njengokungekho semthethweni nanjengoko ephawule amabatha liqela kwindlela abafumene ngayo impepha. I understand very deeply that yourselves and South Africans are very aggrieved and angry about this Bushiri matter. I too, I must assure you. On the day he was given bail, I was very, very angry and dejected, and still am, because I never believed in my wildest dream that Bushiri would be given bail, because I suspected what will happen. So, but in that anger, I'm sure we should not cut our noses to spite our faces. People do visit and remain in countries and visit and go and do other things, etc., etc. As long as we'll be able to account for them. That's why we're able to account that one person who came with the president did not board at Waterkloof, 3 did not board at OR Tambo. We are not reporting it as a miracle. It has happened before. We have done that ourselves when we visit other countries. And I don't think we should then become a country that chases everybody out. abakwaBushiri bajongene nezithyolo zokuba unaniselwano ngemali nobuqhophololo obufikelela kwi-100 million rand.